Hnub no kwv tij neej tsa Hmoob tus hluas no noj tsis qab nyob tsis zoo lawm, lawv kom kuv tuaj ua tsib kab rau yawg na. Es nej zam txim rau kuv os, kuv ua tau li cas peb yuav li ntawd na. Es zoo siab os, zam txim na. Tus hluas no ua tsaug rau nej cov kwv tij, nej tseem xa xov tuaj muab tswv yim rau kuv pab muab yawg coj mus thawj thiab thiab. Ob hnub tas los no kuv tawm tsam rau cov xwb fwb es dag noj dag haus khuj noj khuj haus, ces xyov yawg xav yog li cas ces yawg cia li sawv los tawm tsam nrog kuv. Luag tej laus hais tias dab qhib qhov ncauj ces yog li no tiag tiag. Luag hais luag tom tej kev, yus tsis txhaum yus tsis txob lam tau lam sawv mus teb luag mas. Yog hais tias yus muaj kev txhaum lawm yus cia sawv los teb, ces zoo siab na hnub no na, koj sawv los teb lawm ces cov pes tias koj sawv los teb los kuv mam los ua kom xaus. Kuv yuav muab koj coj mus ntawg thawj thiab seb lawm tiam koj puas rov qab los ua neeg zoo na. Ces zam txim rau kuv. Koj mas koj tsis paub kuv tab sis kuv los kuv yeej tsis paub koj thiab. Ob peb nyuag hnub tas los no ces koj lub ntsej muag koj pheej tshwm, lawv xa tuaj rau kuv, ces kuv thiaj paub koj xwb. Tab sis koj lub npe na, kuv mam qhia koj yog leej twg na. Koj yog Colonel Ntsuab Rwg tus tij laug tus tub na. Yav tas los koj lub neej koj muaj plaub tug poj niam. Tsis tas li ntawd los ib tug poj niam ntawd tseem yog koj cov muam Hmoob Vaj na. Tsov tom tsiaj no, hluas nkauj muaj coob muaj ntau yuav ua cas yus ho yuav yus tej muam na? Tus tsiaj no na, tus neeg zoo li koj no mas kuv hais caj na, koj tsis txhob hais koj yuav tsum muab koj lub npe lwm, tsis yog Hmoob Vaj na. Yog hais tias hlob nais phoo Vaj Pov tsis nyob ces pab ua nws qe ntsej dhia kiag xwb ntag ho. Ua li lawv cov laus thaum ua, koj khav hais tias koj yog neeg zoo, neeg ncaj neeg ncees, nej lub tshawj yog neeg zoo. Koj yog ib tug neeg phem tshaj plaws, koj ib tug neeg dag noj dag haus. Hmoob nyob qab ntuj no na, nej ntsia zoo zoo os, kuv rov qab muab nej saib na. Tus tsiaj no xwb mas, tus no lawm, tus tsiaj no na, nws lub neej ces dag noj dag haus xwb os. Qhov nws yuav ib tug ntxhais Hmoob Vaj no mas twb qias kuv dhau lawm na, kuv twb tsis xav muab nws lub npe teb na. Nws lub npe yog hu Tsheej los Tsheej Vaj na, tab sis nws lub npe tiag tiag hu Lab na. Tsov tom lab qias neeg no, ces yuav rhuav plhu lauj lauj. Xyoo 2005 na, tej zaum xyoo kub thwj tab sis nws tuaj Meskas teb no yog, ces nws mus yav qaum teb na, tej zaum xeev yog Minnesota na. Ces nws mus dag ib tug niam poj ntsuam lub tab laj hu tab laj toj siab, mus deev tus niam lub tab laj toj siab no, muab tus niam poj ntsuam no khuj tau 40,000 nyiaj na. Es nws hais tias nws yog neeg tshawj, neeg tshawj los? Koj yog neeg tshawj yog? Tsis tas li ntawd los nws nqa nws lub niag qhov qhuav mus txiav plaub hau, ntsej muag dev no, tus tsiaj no, nws mus txiav plaub hau nws tseem mus tham xwb fwb Hmoob Lis tus poj niam, muab xwb fwb Hmoob Lis tus poj niam no cob khiav mus thab teb, khuj tau yog 25,000 nyiaj na kwv tij Hmoob. Tus no puas yog neeg mus tshawj mas? Kuv twb tias dab qhib qhov ncauj los, dab qhib qhov ncauj zoo no ntag ho. Nej hnub no na tus dev no na, tus dev dag noj dag haus no na, nws ua movie mus tsis tau, loob nkauj los mus tsis tau, ces nws yuav tuaj tawm tsam nrog kuv seb nws qhov rating puas nce no yog tib neeg puas qhuas na yog. Tsiaj, tsis ua na, mus tsis tau li ntawd na. tawm tsam ntawm kuv ces hais ncaj hais tias kuv muab koj tshuab qeej no xwb tiag lauj. Koj lam tau nyob tsis nyob na. Kuv yeej tsis paub koj lub npe li na. Ua cas koj cia txoj kev khuj noj khuj haus koj tsis khuj xwb mas. Zaum no ces tej niag miv zoo li koj hlev kaus los no has xa ua nws nrog loo xwb. Tsis tas li ntawd koj lub neej na, koj lub neej ces koj mus ntxias cov hluas nkauj nyob thab teb thiab nplog teb, mus aim cov es mos mos xwb na. Koj lub qe ko ces hais ncaj, yog hais tias leej twg tus ntxhais Hmoob es nyob sab ntuj qub qab na, es raug tus dev no dag na, thov nej message kuv na, muab duab tuaj kuv muab tus dev no kaw nkuaj na. Kuv yuav mus fooj tus dev no, tus lav thaj npas na muab tus dev no kaw nkuaj. Tus dev no na lus Meskas na, the fucking pedophile, the fucking child molester, the worst they come. Cov es phem tshaj plaws ntiaj teb no xwb mas cov mus tshawj lawm, cov mus tshawj yam tus dev no na. Kuv tsis hais tag cov tshawj os, kuv tsuas hais tus dev no na. Tab sis yog cov mus tshawj mas lawv muab lub tshawj no coj los zas qhov muag na, hais tias lawv neeg zoo, lawv ua phem tag ces lawv mus hauv nkag hauv lawv lub tshawj ces lawv mus thov ntuj thov teb hauv ces lawv has txav hais tias tej ntawd ntshe lub ntuj zam txim rau lawv na, tsis ua li ntawd na. Cov dev no na, cov dev dag noj dag haus na. Kuv tawm tsam tog lawv xwb mas ces yuav mus mob nws ua luaj lauj. Tus tsiaj dag noj dag haus no na, tus tsiaj deev me nyuam mos ab no na. Koj na, kuv hais ncaj koj, koj tias tag zaum no na, ntiaj teb na yog leej twg pom tus dev tus ntsej muag tus tsiaj no na, tus tsiaj es dag noj dag haus no na, kuv qhia nej na, nej tsis txhob muab nej lub siab lub ntsws cov poj niam na, nej ntse na, nej pom tus dev no ces, txiv neej pom tus dev no ces, hais ncaj na, nws yog ib tug dab tuag tshaib os, tus dab vwm dab tuag tshaib, dab nqhis noj nqhis haus. Nws tseem hais rau kuv tias nws tus kwv no, niaj hnub no nws tus kwv mus kawm dag noj dag haus lawm na. Tus tsiaj no, nej laus vas na kwv tij Hmoob na, nws yeej tsis hlub ib tug Hmoob li na. Nws hais tias Hmoob cuab kaum tshaj plaws, Hmoob yeej ua tsis tau dab tsi rau ntiaj teb no. Neeg tshawj cov ua tau, tshawj ua tsis tau na. Cov pab ntiaj teb no yog lav thaj npas xwb os. Lav thaj npas cov pab ntiaj teb xwb na. Koj puas paub li ntawd? Tsov tom niag tsiaj no, tsiaj aim Hmoob Vaj no, yus aim yus tej muam ces yus tsis tsim nyog ua neej nyob na. Koj paub li ntawd? Koj tus dev ko, tus tsiaj vwm ko, koj puas paub tias koj mus ua xwb fwb Hmoob Lis ntawd lub neej puas tag li na? Yog yawg neeg siab zoo xwb na. Yog neeg siab phem ces koj ces twb muab thawj thiab ntev los lawm, tab sis cov pem hnub hmo los kuv mam muab koj thawj thiab xwb. Koj txoj nyuaj siab na, koj mus lawm, lawm tiam koj mam rov qab thov ntawv noj ntawv haus los seb koj puas ua tus neeg zoo na. Tab sis kuv hais no rau koj, tus dev ko txhob tuaj tim Meskas teb no na. Koj tuaj txog hnub twg tim no ces koj puas paub tias Hmoob Meskas na ntxub koj tshaj plaws ntiaj teb no na? Koj puas pom kuv qhuas qhov Facebook? Koj puas pom? Lawv ntxub koj npaum ntawd na. Tus tsiaj ko na, tus tsiaj dag noj dag haus ko na, lawv ntxub koj tiag tiag li os. Qhov tias tus neeg ko na dab qheb qhov ncauj na. Koj xav tias koj yuav los noj kuv no, koj noj tsis tau kuv na. Ib tug laib laus na, koj puas paub lawm ntawd? Nkuaj los nyob dua los lawm, sib ntaus sib tua los tau dua los lawm, raug pov txwv los yeej raug dua los lawm na. Cas koj noj tau kuv? Tau zoo nyob kav tsij nyob twj ywm ne puas yog? Zaum no ces koj lub ntsej muag tsiaj ntawm koj ces yeej tawm tsis tau qhov twg xwb na. Tsov tom lab ntawm koj na. Kuv tsis cem koj tsev neeg os, kuv tsuas hais koj xwb na. Kuv tsuas hais cov neeg xwb fwb es siab phem xwb na. Koj tus kwv, koj niaj hnub hais tias koj tus kwv mus kawm ua xwb fwb, es yog kuv hais li no raug koj tus kwv lawm. Yog li ntawd ces seb koj tus kwv tau dag noj dag haus mas, yog tsis tau dag noj dag haus ces tsis txhob quav ntsej mas, tab sis tej zaum tau do. Koj thiab nws na yog lab na, kuv muab koj thawj thiab lawm ces koj tsis ua siab mus os, txhob los lawm na, txhob los lawm. Qhov tias Cov neeg es yus deev yus tej muam na, Lab na, koj lub npe hu Tshee, tiam sis koj tsis yog Tshee, kuv tsis paub yog koj muab Tshee qhov twg los koj yog Lab na. Cov tom Lab quav dev na koj na, yog lub npe zoo na, Lab quav dev na. Koj yog tus Lab quav dev mas koj, yus deev yus muam lawm ces koj ces nyob hnyav av xwb Lab. Ces nyob zoo rau koj li no na. Qhov tias tus dev dag noj dag haus ko txhob tuaj Mes Kas lawm, nyob cov Hmoob nyob Nplog teb thaj teb na, tus Lab ntawm no na, tus dev no na, tus Tshee Vaj no na, nej txhob, hais kuv hu tag nrho peb Hmoob nyob qab ntuj no na, lus Mes Kas tias boycott. Txhob ua, txhob nrog yawg ua business, txhob yuav yawg tej movie no na, txhob mloog yawg tej nkauj lawm. Tus dev nws deev nws muam, tus dev es dag luag noj luag haus, tus dev es deev ib tug me nyuam ntxhais es 13 14 xyoos na, niaj hnub deev na. Tus dev no xus muab tuag pov tseg zoo tshaj na kwv tij. Txhob mloog tus dev no na, txhob ua business, txhob muab nyiaj rau tus dev no, nej cov poj niam tsum hnub no mus na. Tus dev no yog dev dag noj dag haus xwb na. Yog hais tias nej cov txiv neej nyob ntuj qab qab nej pom ces muab nws coj mus kom nws taw daj kiag xwb mas. Ces nyob zoo rau nej os, nyob zoo na. Tus dev no leej twg pom ces xyuas xwb na. Nws lub npe hu Tshee, kuv rov qab muab duab rau nej saib ib zaug ntxiv os. Tus dev na, teb chaws Amelikas no you a fucking pedophile, you bitch ass motherfucker. Sorry ass nigga, look. You know what I'm saying? Oh, pedophile ass motherfucker. You know what I'm saying? You ever step your motherfucking foot into this country, nigga, you going back. All don't even remember who the fuck you are anymore. You know what I'm saying? I told your bitch ass nigga, you barking on the wrong goddamn trees. You know? You better recognize who you fucking with, nigga. Peace, I'm out, man. Ua li hais nyob zoo rau tag nrho peb Hmoob nyob qab ntuj no na, mloog kuv lus na, mloog tij laug no lus mloog hlob lus. Tus dev no na, tus dev dag noj dag haus no txhob kiau nws na. Yuav li ntawd na. Yuav li no na.